lut ih, thangṭhatnak nei hi kan mawi zet, thazaang tla kan ngah zet ti kha sim ka duh. Ih sermon hi kimcang tein theih deuh ka duh ti, Falam in sim deuh sehla ti tu kan um pang maw? Ih hmel thar vek tete tla kan lo hmu ih, na thei ko maw zan hi ti? Thei ko ti. Kan hmang thlu thei ko ti. Sile, caan tampui ah, Falam a peh si. Ih caan tampui ah Pathian Thuthang Pha rel ti fangin keimah ding sermon te ih pin fang kai tu seh caan tampui ah har ngai de. Auhnak thu rel duh ti fang le ko, auhnak thu ngai kin hiam lo. Auhnak thu tu a niam ze hang kin hmu. Khristian nun taktak rel duh, Khristian te nih siar kin tawng duhnak, ral diktak tawng duhnak lam rel duh le ko, a i ben hlong lo. Kin tam ngai de. Pathian te a daih, Pathian daih ngai bang kin um na pui le, Pathian thu le leivum thu ti fangin, Pathian ka ril hang ce le, leivum lam ril thotho caan tam ngai kin um de. Nipui ni a ngai biakinn hleng lo tu cang lo i ti biakinn hleng ṭen ṭo le, biakinn hleng fang kai tu seh Pathian thu ka ngai hlei cuang lo, kin tam ngai de. Maw? Cemah tu ni a caan ah, zeimah in biakinn ah Pathian chang pha dai, zeimah in sangtu mi te, tawk dunnak nei de sing, man nei ngai hmangtu mi a sing i te, hna tu a thu hmai rel rel hiam. Pathian a hi lei ah kin nun khat, san khat niu, tik le cu caan, caan khat niu kin pe hnak ia, amah hrang a nungtu tu le amah changphattu tu, cun amah i daihnak ling cem, amah i daihnak hlun ngamtu tu kia, Pathian a i kin bum ah a tung te hnak le a sang ber i ko ti kai tu seh, tun caan ah rel hiam. Tu zing caan ah Thuthang Pha tun, thazaang lam tlang tu i daihnak tu Joseph nun in. Joseph a thuantu tu tam ngai ding i si. Mi relnak a zat cio i si. I le Joseph he, kilingnak a pan Jacob a i fa 12 sung a i pakhat i a nu Rachel. I a hming a i dik ve ti a sing maw? A hming a dik ve pahnih nei le pakhatnak tu Pathian in nucing ihnak in, fa nei cil lo ihnak in i hmaisawknak hmuahhmuah kia Pathian i langsa zo i, ti hi a hming a i pakhatnak. A pahnihnak tu Pathian in, he tu na i fa nei bang pa in, fapa dang i pe duh sal i, tiah, a cuannak a nu in, a nu Rachel in cuannak mi. I le kin sik fangin Joseph nun ah, a pakhatnak kin hmucilnak tu, Joseph he, a u le nau song le khat a i daih lo hnak, hua hnak mi maw pakhatnak ah. I le cun Joseph nun ah tuantu kin sik mi bang bangin, zeimah in Joseph he a u le nau song le khat tein a hinpui te zeimah in hua i, a duktlum lo zeimah maw, a vuatsuak zeimah maw, a ruko man maw, i lo le hrokhrawl ei mi zawl hmang man maw, zeimah in Joseph kia a u le nau song le khat te a hinpui te hua i, a pakhatnak ah Joseph tu a pa i itnak taktak co ngah tu le a pa i itnak taktak nei ngah tu i, caan tampui ah Pathian a itnak, Pathian a i daihnak le Pathian a itnak kin co ngah fangin u le nau, nu le pa song le khat in kin angpui ben lo caan tam ngai de. Pathian cu lei tisa daihnak dahnak in Pathian tu lam ah kan suan duh dia, lei kin leng duh dia sungpia cia kin nei fangin caan tampui ah nu le pa, u le nau in kin lingsa thiam lo caan, ciami man ka kin hua caan, ciami man ka tu seh kin daih lo caan kai tu seh, caan tampui um de. Kei ka tun caan ah i u le nau song kai daihnak seh, daihsanak bang seh lai. Tun caan ah America na maw si lam ah hleng so thei tu in. I lam pui le i nun sung ah ramdang ah ram nuamnak ah ve ciang ah um duh me, a um duh le kia Bawipa i ruainak lo i Pathian tu sir tu amah ram rang ah na ber tu san san kan nun nun kan nainak sung ah amah ram rang ah nempui ngan nung te tu tinak man in i tawng kai fang rin he nu, u le nau song le khat in he i sing lai tlawng fi te i buaipui hiam lo maw? I lam pui le Pathian a i um ah tum te na Bible tawng kai tu Pathian na per tu dia amah tu a i um ah a daihnak bang kan suan vivo fangin i ruah pan lo degree te ten he Bawipa dingah ruai thotho. Ciman tun caan ah na u le nau, na nu le pa in Pathian a itnak na lingnak man in, aunak na ngahnak man in, na piangtharnak man in mi u le nau na hua bang i awm. Lamah Bawipa na umpui ko. Amah cun kalsuan tu vivo, amah cun a feh tu vivo. Bawipa zei bang dinhmun tang kai tu seh, pervo na la ngai ko, amah in a kilkhawl vivo tu te tu zing caan thazaang pei hiam. A pahnihnak ah Joseph zeimah a u le nau te le a song le kha le a hinpui te tiah zeimah hua i. A pahnihnak ah tu, anih tu vision nei maw, vision. Tumtengnak, tumtahnak maw, tumtengnak nei. Pathian in a vum ah, i vum ah i tumtengnak zei tu i ti Joseph in lingfiang. A nau, kum 17 tu a khim fangin Pathian in mangte pe maw, a unau dangte thawn fangte a tlang, a unau dangte fangte ten a fangte mai a bia ti, ni le thla arsi te i mai a u ti ti, ziate a tumtengnak cia. A u le naute, a nu le pa rel fangin, a pa tian rin ang lo i maw? Nang ngelkhel zeimah hi bang tian, hiang mang dang lawmnak dang nei si. Keimah tian na hmai a ut tu maw ti a pa rin ti. A pahnihnak zeimah in Joseph e a u le naute in huai i fangin vision nei man maw, tumtengnak nei. Tun nia caan ah nang le kai dang kin tumtengnak zei tu i pa. Kin feh tu kal kin suan tu a, kin khuaruahnak le kin kon mai lam ah kon tin nung tu i tiah kin tumtengnak ah Pathian daihnak yo, Pathian a daihnak bang kal suan tu mi le si ko, na nu le pa unau 10 in maw, na phunpui in maw, dodal tu soisel tu hna tawk tengteng tu i si. Joseph tu i na kui le, mi i rel sia i soisel, u le naute i daih lo i ti man, hnuah len men ma lo. A mang phan na rel fa u le naute in hua. A mang phan na rel aya, mang hlan tai rel fangin, a i u te ni daih lo i ko, a hnu tai tu rel mawn hang in rel an um sian zo hang ti lo. Bawipa amah hmuhnak, amah nun ei bawn tu le, Bawipa a hmuhnak a vision i man cia, Joseph tu ral phang an feh thotho i, a mang pahnihnak kai tu sia a u le naute rel ngam thotho. Cia bang pa tu nia caan ah, nang na zei tu nei pa si, kawhhran hrangah, pawlkom hrangah, bulpa nunah, innsang nunah, Zeitu pa Bawipa in per tu ve, bawl tu ve, ti na tu a, na vum ai a hman a, na ko dar ai per tu ve, bawl tu ve, na hmasa na, na he zeitu i pa. Ral phang an per tu. Mi hiang cin na lingsa ban tu lo. Pathian na nangmah na pon na, Pathian nangmah na rel na. Na u le nau ten caan tam na lingsa tu lo. Na u le nau ten caan tam na thazaang na pe tu lo. I kal sila na u le nau ten thazaang na pe le pe lo ai lo in. Pathian in na ruaina, nun nun kan niu song na neina, san san kan niu na neina song a bawl tu per tu na, khim nun per na tu i tu hram. Caan tapui nunnak ruat de. Bawipa nunnak zeitu. I nunnak Bawipa assignment i pe bet na. I ba uak ben hlah, nang ngan ben lo ang kho. Bawipa i per tu bawl tu ti i dan na, i nun song a bawl tu na ti bawl na lo ang kho. Bawipa i bawl ruainak sawn bawl nan keimah ti Israelnak lam le i hiamnak lam sawn bawl ngah pang ang kho. Caan tampi ah keimah le keimah check tu de. Cun tu nia caan ah kin tumtengnak zeitu pa, Bawipa i vision na pe na, per tu ve, bawl tu ve na pe na ka, na u le nau, na rualpui, na pawlkom upa pui, na do kai ta tu sia lai. Pathian kizahnak dawn, Pathian thu dawn, kalsuan tu lam sawn kia, thu ruat cannak nei tu tiah tu si caan ah thazaang pe liam. Joseph a u le nau tein a huam in a cun tu si pio si, a pa in a u te tuukhal maw, a u te tuukhal na, a pa in kha Sikem a feh tu lai, a u te sik tu ding. Sikem tawk lo man Dothan lam te na si. A tawk fangin he mangman pa hi maw, a u te a huanak ber bo tu zei thu dang man kai lo cia, Joseph ai vision man, Pathian in Joseph nunnak a pe na vision man cia, a u te a hua ber bo na. Kha mangman pa kawi. Pawma sing ko, rei ka sing ko, a mangmannak bangin, a vision bangin khim le khim lo si ka sing ti maw, a vision hi a lo nak ber. Cun misiar kin nunnak, kin kalsuannak kai tu si, kin vision, kin tumtengnak, kha le Lorenzo Pathian ai kin nunnak per tu ve, bawl tu ve, kin dahsannak, kal kin suan bangin tawn tu, ral tu, do tu, kin nunnak. Nasa takin, a hlisia zuang dei ti kia ling si. Cubangin a u te, pom le Ismael miphun te, Ismael sal dawr, sal sumdawng te hnenah zuar. Cubang Egypt ram leng fangin, Egypt ram ah sal zuarnak sal market ah, ceda ding a dah maw? Cumi dah leng fangin, Potiphar in Joseph kia lai ti kia hmu si. Ile Joseph a tuantu tu tam ngai ding zo ma cia, a ti si in rel hlah ko. Ile Joseph Potiphar lai, Potiphar inn a um fangin, a lai bang, Bible bang sia ko. Semtirnak khanpui 39 cik 3nak ah. Cun Bawipa Pathian cu Joseph hnenah a um i, a thil tuahmi hmuahhmuah ah a hlawhtling ti cu a Bawipa in a hmu. Palinak ah Joseph ih ziaza Potiphar in a zoh tikah a lung a kim ngaingai i a innsungsang le a neihmi hmuahhmuah kilkhawltu ah a tuah. A cuih tawk ihsin, panganak ah, a cuih tawk ihsin Joseph ruangah Izipt mi pa ih inn cu Pathian in thluasuah a pek. A innsung ih a neihmi le a lo sung ih a ummi tla Bawipa in a thluasuah. Ta dingah Joseph nunnak thazaang pe hiam hnak tu. Nang tang nangmah man in ai su hmuifu dong ve hang pa. Nangmah man in ai su aunak ngah ve hang pa. Nangmah pakhat man in mi ai su in Pathian phatnak tep ve hang pa. Sangtu mite nunah Bawipa daihnak ber tu, amah ram rangah nung tu, amah rangah bawl tu, amah rangah per tu kia kin daihsaknak ber in. I le ko tun caan ah Joseph tu sal dinhmun ah Potiphar um khal seh lai. A mer dan, a cei dan, a na ber dan te si fangin Pathian in Potiphar innsang kia hmuifu pe a lo rong le, a lo rong le thilri nainak te hmuahhmuah tina Pathian in hmuifu pe dih um in. I le ko tun caan nang le kai dang. Nangmah le keimah kin na per nangmah in kin company ah, kin na per hmun ah, kin boss te hnenah zei bangtuk in Pathian ei sunglawi zia, Pathian ei ihnak la ruai ve bang pa sing. Sangtu mite ning te uh, ci bang i si kin ti. Ci kin ihnak, kon zei ko fang in kin na per hmun ah, kin workplace ah zei ko, a zei za in Pathian ei sunglawinak mi hmutu hnak ah lar ve hang pa sing. Sangtu mite mah te kha pui bang sawng ah, sangtu mite ning te tu leivum hna tleunak i si. Nangmah man in na boss pa, na boss nu, na na parpui te, varnak mu ve hang aw. Pathian ei na tung te nak, Pathian na um ah tung te nak, na um mun caan ah nangmah hmuifu dong leng lo in, nangmah Pathian thu ah na khau leng lo in, nangmah thawn pehpar mi, na tong, na ba, nangmah le la mi dal lo tein Pathian phatnak ling, Pathian phatnak dek tlang, Pathian daihnak ling tu ah kong hoi vivo tu le kilkawl tu tu kia Bawipa tu nia caan ah nang le kai kin ko i khaw te thazaang pe lo. Zan hmasa bar zan ka rel zo in Pathian a minung a bawnsan tu thil dang ila amai ki, amai bawnnak te, amai hemi thil bawnnak te thil i zeizong sa kilkawl tu tu le uktu tun Bawipa kin bawn. A hmasa bar ah ram uktu hna i lo. Yettuat pakhat uk bentu ka Bawipa kin daihsak hna i lo. A pakhatnak kin daihsaknak ber tu, nangmah le nangmah uk dun bentu, nangmah le nangmah kilkawl dun bentu, keimah le keimah, nangmah le nangmah kilkawl dun ben in uk dun ben vivo i le sing ko. Joseph bangin kin na bar mun cang ah, kin va mun cang ah, mi ten kin nunnak si kai ko, varnak hmu ai ko, kin Pathian ai sunglawi zia te ka duh seh min hmutu i. Ning a thai ling tu si. Ning varnak van, ning varnak in mi tampi in van ei pa thangphat tu i di mah te sawng kai si fangin. Cemah tun caan ah nang le kai dang company lam ah na per ka per ve men ma. Caan tampi tu mi hmuifu dong tu rel ma hang. Company buai ruai cio tu, na parnak boss te dong hau cio tu dong. Caan tam ngai ah kin sam ngai ding maw na par hmun a khai. India lam ah bau dong kin kai lai kai tu seh. Kha ca hrekkhat te na per. Kin rualpui te tam ngai maw? Tu nia bang ah na per lut tu din ca rel za man. Ai, na ṭuan nan lut ding ti si lo maw? Zan lam tu hmu. Na ṭuan nan tu sun na ṭuan nan lut ding nan ti vek ti. Kan suak lam si si ti maw? Ni khat ka khan lo. A cia men ma tu kon din kin song ai Pathian tu min hmu ai. Ciang dinhmun men ma kon din kin song ai Pathian ai phatnak. Kin ma kin tep ta lo le kin mu ta lo mi tampi he kon din varnak dinhmun a ding ben a si. Cemah tun caan ah Bawipa kin nun kin daihsaknak tu. Amai varnak kin ihnak, sangtu mite tu varnak i si, tleunak kin ti si nak i, kin na par hmun ah, kin boss le, kin pi, kin pu le, kin na par pui te hmuahhmuah hnenah kai tu si. Varnak ihnak le, Pathian ai phatnak le, aunak dang pa, co ngah tu le, nai ngah tu tuah nang le kai. Tun nia caan ah Bawipa in kin ko i ko, kin sawm i ko. Thazaang ram tang a si ni. Kin na par hmun ah Kawlram i umnak hmun tu ah a buai dung ah sikan nei lo dung ṭio men ma he. Tu nia caan ah kin dinhmun i mah si. Singku lam a kai tu seh tun caan ah Kawlram i umnak maw hmun maw le ka rin cang si. Kawlram i umnak le kui ah ai nakin a nu hmun cang rin ruai maw? Biakinn a ka tun le tung a kin hau. FCFS ko hmun a ka zeiman kin sikan nei lo man. Kin um hmun ah kin tu Pathian sunglawi ruai sawn i lo in Pathian hmingsia ruai sawn. Kin nunnak man in Pathian thangphat i lo in, kin mah man in hi an Khristian te rong ra kai ti ding, dinhmun tu sawn a ding de man. Cemah tu nia caan ah Joseph dinhmun ah ding in Joseph nun in nang le kei tu nia caan ah mi tampi ra aunak zangpa reltu, aunak zangpa phuangtu, nangmah man na boss na company khangso tu seh, nangmah man na boss na company le na parpui te maw an Pathian phatnak ling tu seh, hmuifu dong tu ve hang seh. Pathian a kin daihsaknak i kin mah man mi buai ruaitu, Farasi buai ruaitu, innsang buai ruaitu, pawlkom lam buai ruai duh men mai hlah sing i, Satan ai hman ruai hlah sing i, Satan a hiamhiam hmang cilnak dinhmun a ding hlah sing i, Pathian ai mi hman i ngah sing i, Pathian i mi hman i ngah sing i. Joseph Potiphar inn a um fangin Joseph sal dinhmun i a um duh le tiah Bawipa in siang lo. Joseph nunnak a si fan, aw he Joseph he sal dinhmun ah amah mah na Bawipa ka i, ti si ngai, muifu dong ngai dan ah muifu dong. Inn a pui le Joseph sal dinhmun ah um len tu khiah Bawipa in siang lo. Israel te kai tu seh, Sualnak kan pui phan lai ni lam si le sing ko. Israel te tu a Egypt mi te reng na pui, reng na pui ko. Ni khat hnu ah ni khat ah pung deuh deuh, khang deuh deuh i ti. I na pui le cia sal dinhmun ah khang deuh deuh. Mi ram ah sal kut sung ah khang deuh deuh tu kia. Pathian ai a dai hna phan ai lo. Pathian tu mi luat kin i duhnak ah a Fapa Jesuh Khrih kin pe. Mi luat kin dai, sal dinhmun ah khang so men na Bawipa i dai hnak i lai lo. Sal dinhmun ah mah hlawhtling li men na Pathian a dai hnak i lai lo. Mi luat dinhmun ah ding tu le, mi luat dinhmun ah kin ding men hnu ah Pathian sunglawinak, mi tampi nih rel suak tu le, mi tampi an hmutunak ah nunnak in kalsuan tu kia, Bawipa tu nih a tun caan ah nang le kei kin daihsak. Tu nih a caan ah zei sal ah na tang pal? Zu le sa sal ah maw? Fanu tlangval kin ihnak ah maw? Leilam ne kin sinnak ah maw? Sum le sawlam kin uar senak ah maw? I lo le kinmah le kinmah kin kilkaw dun bennak lo lam ah maw? Zei sal ah kin tang pal? Kin sal tang hmun te tu bang thu lo i, Khrihfa pakhat le khat minung pakhat le pakhat ai kin arsanak, kin aa ne cia, kin aa ta cia bang lo bangin tu ni a caan zei sal ah na tang pal? Phone lam ah, online, social media lam ah ciang sal ah na tang maw? Na number, na tikcu caan na ihnak te hmuahhmuah, Pathian cu Bible siar, Pathian nih a sawng en ta in, a phone ah maw, Facebook ah maw, i lo le game sal na dung ah maw, zei tu sal ah na tang pal? Ciami sal dinhmun ah hiam ngai um tu li kia Bawipa na siang lo, i siang lo. Cia sal dinhmun an suak tu kia Bawipa tu ni a caan ah kin daihsak i ko. Kinmah ti bel lo, kin ling mal in, ciami sal kin suak ben tu tuah Jesuh Khrih kin pe zo. Jesuh Khrih nunnak thawn in amah ramrang ah na par sal in suak lek lo an, mi sal suak dang mi te kai tu se, tu ni a caan ah ciami te suak pe tu kai tu se, Bawipa nang le kei kin ko i khaw te thazaang pe hiam. Joseph nunnak kin si le sal fangin ciami Pathian a sal ah um len siang lo, Potiphar sal ah um len siang lo, hnen um dinhmun ding len siang lo man in Pathian a nunnak ah, sual sami buai a si maw? Pa tlang duhnak, bawn duhnak dah dingah a sangnak san maw, Pathian a sangnak san ti a si. A sangnak a pahnihnak san cu kon ti san hi ti fangin lei tisa hiamnak, a tlangval ihnak, fanu tlangval ihnak ti a si. Cia cia Pathian in Joseph rinsan tlak maw tlak lo, muifu dong tlak maw tlak lo, hmang tlak ngai maw hmang tlak ngai lo ti Pathian he a sannak tu a tlangval ihnak, lei tisa cahnak hiamnak in, Pathian in san i thiam hmu thil i si. Semnak a ka bu 39:7 siang ko. Caan rei deuh tikah a bawipa nupi in Joseph cu sualpi duhnak mit in a zoh ringring. Voikhat ah a bawipa i nupi in, "Ka hnenah i dawt," tiah Joseph cu a lem. Siar bet ah ko, pakuanak ah. Hi inn sungah Joseph ai pawng hna maw? Hi inn sungah amah tluk in thu ka nei i, a nupi nangmah siar lo a dang zianghman ka hrangah uimi a nei lo. Cuti i a si ruangah ziangtin so cutluk thil sia ka tuah ding, Pathian, ka tuah ding i Pathian hmaiah ka sual ding, tiah a ti. Joseph in tate a ti hna tu. I bawipa hmaiah, hemi sal in ai tupa Potiphar hmaiah a ti lo. Pathian hmaiah ti maw? Pathian hmaiah kon ti thil sual bawn ngam tu in ti maw Joseph in? Minung ihnak ah tlangval lei tisa ihnak kum lai sem hai riat dung lai ve mi. Cemi lei tisa hiamnak in, a sangnak ca san fangin Joseph in a kei tu hemi, cemi sualnak lam um tu kia Bawipa i daihsak ngai lo i, sangnak lamah rinsan tlak ngai in kalsuan tu kia Bawipa i daihsak ngai i, i Pathian hmaiah cebang thil sual bawn tu lo i, tin Joseph in ta dingah, el ngam i, a cik 10nak ah Joseph cu a bawipa i nupi in nitin tein a lem rero nain a thu a ngai dah lo i, voikhat te hman a ihpi dah lo. Nitin tein Potifar nupui in Joseph itpuitu, Joseph sualpuitu in a zawl fangin beidong lo maw? Veikhat a zawl ngah lo tu i tuang seh ti men ma lo. Ni siar in, nitin tein, ni siar in Joseph Pathian in a ruah a tum tein a khim tu lo hnak ah Satan in Potifar nupui hmang ai a nun nawm can tu hnak ah ni siar beidong lo ni in, khuaruah lo ni, beidong lo ni, ni siar in Potifar nupui in Joseph kia zawl ṭheu i ti kia hmu si. Cema tu caan nang le kai kai tu si. Kin um ai Pathian a kin tum te sa hnak, Pathian a i tu a kin dah sa hnak dinhmun kin leng thil tu lo hnak. Satan pa in na daihnak in maw, na daih ngel lo hnak le na uar hnak in maw, caan tampi ah na zawl thei tu i kho, ralring tu. Ni siar in Joseph ihnak a tlangval i man in leitisa khim. Tunlai ah mi hrekkhat in night club ti maw? I night club lam te ah, he cun in paisa tam puipui, paisa tam puipui pen in feh maw? Ta ding ah a pon pa, he lo a um ti maw, feh te ti mi. Kai tu ta ding ah rai sem lo ma ling ve lo. Rel iam sawn hnak tu, a kin paisa pen in kin feh lai, Joseph tu paisa pe kul khai lo. A cia lai san a siangpahrang le ralbawi a nupui ti hnak tu mel, a mel mawi le mawi lo tu lam ta rel pham lo a mawi. Amah te hiam hiam ril thil, amah dai dai lang thil, fenu cia dai dai ko, ani den pa siangpahrang le bawi den lang thil, ai sung thu el thil hnak nei lo. A mawi lam a mawi ngai ko. I na pui le Joseph in, i Pathian mai ah he bang thil bawl tu tu kai ngam lo i ti. I Pathian tu kon hmun ah ka um Pathian i ti ling thiam le. Tu nia ca nang le kai tang. Pathian he kon hmun ah ka um i ti he a thu men ma ling pang aw sing. Na nunnak in tang tek ngah ngah ngai awng hang aw sing. Pathian he kon hmun hmun ah ka um i kin thinlung thuruatnak te kin hmusak i ti ko na pui le. A concept dung mema theory ta bawl ling pang aw sim. Na nunnak taktak in tang sualforhnak um taktak fangin, o ka, a fenu tlangval nak leng i lo, paisa thu ah, cun zu le sa thu ah, na nunnak tawk taktak fangin, na nunnak ah Pathian kizahnak thawn in zeikom in vei zeizah tang el awng phang si. Ciami nun nai kin kul i kho. Pathian tu kon hmun ma um i ti dah a ling i sing, Christian kin khang na ma cia, a luat in bai ha ding ngai sing. I ka se ciami bai ha ding kin nun kin rem tu lo. A sung ah nangmah rori ah Pathian kizahnak, Pathian upatnak taktak nangmah na nei lo cenin theology zeizah ling le doctrine zeizah ling ka na rem tu cuang lo. Na nun na rem ben taktak tu tu, na nunnak ah, i nunnak ah Pathian um taktak, Pathian nun ah tek taktak tu kia tun caan ah nang le kai kin bu kin samnak in sual a na tu nak ah Khalai rawl a sing ko, Pathian ai, Joseph tuan tu bang rel a sing ko. Joseph kai tu se Pathian in ni le la arsi te tina bia tu dinhmun ah, bia le tu dinhmun ah a rang ah tum te na, tum ta na nai sa mo. Ciami khim thil tu lo in, Satan in tu tawk cangvai. Na nunnak ah, kai nunnak ah hi te Satan cangvai ko. Ta te kai tu se Joseph in sual a ta tu na, ciami sual a tai, Pathian a tum te na ko a rung a hleng tu lo nak in, Satan pa beidong lo ni in, khuaruahhar lo dingin, thinsau in Joseph ni siar in, ni siar in, sual sawm bangin, tun ni a caan nang le kai khai tu seh, kin daihnak, kin sinak, kin si ngen lonak, kin uarnak, pakhat khat in Satan pa in, Pathian phatnak kin ling tu nak in, Pathian phatnak kin tet tu mun in, ciami mun in, kin lel tu nak in ni siar in, kin lei tisa caknak kin zawl ṭheu i kho, ralring thiam a sing i, ralring thiam a sing i, tiah tun caan ah thazaang pei lo. Sawng en tam men ma muang pang ma. Rong ul len ti men ma muang pang ma. Rong ul sinsin, sual forhnak tam sinsin, sawng en deuh deuh, Bible siar deuh deuh, sual forhnak tam sinsin, mah mi zia suak sinsin. Caan tampi kin sawng en le rong ul te tiang fangin sualnak um tu nawn lo, a hiam luah lo tu vua. Sual forhnak tinak le Satan pa in a per hnak ro am am. Sawng en tu deuh deuh na sinpi lo deuh deuh khai thei. Ngen tu sinsin na sinpi lo sinsin khai thei. Bible siar tu ṭio, Pathian tun kan suan tu caan tampi na sinpi lo sinsin caan reng tu. Pathian thu amah cun i siar sinpi cuang lo. Paul kai tu se Pathian tu kan pa tawn, saping ram ah, Rom ram ah hleng tu in, saping ram tiang hleng tu in ti na pui khal ko. A tum te na bang hleng ben lo i. A ve na zalam tuan ah, harsatnak, buainak, piatnak phun zakip hleng Rom tiang he a hleng fangfang. Amah tu feh hiam ngai ko, saping tiang ka feh hiam ko. Pathian in ka ruai ko, feh tu i si ti. Rom ah kai tu se keimah hrangah tetti tu i si tin Bawipa in ruai. I na bu le Rom ah hleng la na zei tukin Paul in harsa na tuar pa. Khristian man kin tluang sek tu i lo i kho. Bible siar cio man na tluang tu lo i kho. Sawn a ngen cio man na tluang cio tu cuang lo. Rawngul sawn ngen i ti man na tluang cio tu cuang lo. Rawngul tu deuh deuh Satan pai sual forhnak sang sinsin. Jesuh Khrih rori ka duh si, nelrawn ah ni 40 le zan 40 rong a ul fangin a rong ul ben ben Satan pa kawi suang. Rong ul sung en ben i Pathian thu a um in tu sung tu Pathian thu a i ur i ti men ma, nangmah le nangmah i nga in ruat dun hlah si, kinmah le kinmah i nga in ruat dun hlah si. Minung ka i suk a famkim kin lo man in a zei ang maw, a ne chian deuh ah Satan pa in kin tok le kin tok peng bau tho tho. Cia man in ralring in hlah si. Paul in ka i duh si, sang nakin, ning tu tu lo nakin ralring tu i, ta kin mu tu ka, Korin so kin mu tu ka i duh si. Sang nak lam ah khau tu i ti maw? Kin nu ka rel so i, Paul in ta tia Korin Korin te nena khau in khau ngai ding tu i ti nak ke, sipuai i lam khau ngai ngai tu i ti lo, bata i lam khau tu i ti lo, miphun ṭannak lam khau tu i ti lo. Na innsungsang ah na lai tisa na khau tu ti lo. Sang nak ah ning tu tu lo nakin khau ngai ding tu i kin zan nge mi le fate kin mu tu kha i khau ngai ding tu hna. Pathian thu ah kin khau roi. Nai ngai i ai lo. Bata i ai lo. Leivung lam kin sipuai i men ma ai lo. Pathian thu ah sang nakin amah rinsannak tu amah focus in amah e kin kawl i cio tu seh ai. Cutin kin misial kin kalsuannak ah Bawipa i phatnak te, Bawipa i sunglawinak te tep vivo tu si. Ciami Pathian ciami kin fehnak ah harsa tawk tu lan rau ruat pang ma lo. Sungin tam tu deuh deuh, harsanak tam deuh deuh tu. Pathian tu ling tu deuh deuh, na har deuh deuh tu. Ina pui le ciami harsanak a tang le tu Bawipa na siang lo le, na harsanak in amah dik le cu caan kin fang ti amah in na bu mai, a tum te na ba na khaisan tho tho tu. A chuan cu kin siar vivo fangin Potifar a inn um, a nupui in cutin misial zawl tiah sing sual ah tawk tu zawl, ina pui le nga lo. Kin ling cia bang pa in thawng in sawm kin a hleng. Thawng in sawm a hleng fang ka tu si, sia ko, cik luan kan nak ah. Sikhalsehla Bawipa Pathian cu Josef hnenah a um i a zaangfah hrangah thawnginn uktu bawi khal Josef parah zaangfahnak thinlung a neihter. 22nak. Curuangah thawngtla pawl kilkawltu ah Josef cu a tuah i thawnginn sung i thil a cangmi hmuahhmuah zohtu ah a ret. 23nak. Josef i ṭuanvo lakmi paohpaoh cu thawnginn uktu pa i zohsal a ṭul nawn hrimhrim lo. Ziangahtile Bawipa Pathian cu Josef hnenah a um i a thil tuahmi hmuahhmuah ah hlawh a tling, hlawh a tling. A thil bawnnak hmuahhmuah, Josef ai pernak bawnnak le hlengmun caan ah mi tampi hmui fu dong cio e. Ciami nun he kin zan ngiat mi te nunnak ah Pathian a daihnak tu ciami. Cima mi zan ka rel in, he kin zan ngiat fellowship he kin pon humhim tu men ma, kin la humhim tu men ma, na pakhatnak i mah seh. Zan ngiat mi le mi ling dun tu na, khualak a tawk dun fang kai tu seh. Hai, ti cun nuksa dun thil tu na ka ti men ma, kin tum te na i pang mah seh. Pakhatnak kin tum te na Pathian thu kin kal tu, Pathian thu la nun nei tu ka kin tum te na i tu seh. Kin miphun pui in he ram a kapnak, he ram an kapnak aw zafan kin zan ngiat aw zapha um tu lo na lam sawn he kin tum te na i tu seh. He fellowship ai tum te na ka cemi tu seh. Pathian kizahnak lam i tu seh. Kin pon humhim ti men ma tu a thupui ber lo. Zan ngiat mi si zan ngiat pon thiam tu nak i, zan ngiat mi si zan ngiat la sa thiam tu nak i, mah miphun pon thiam lo le mah la sa thiam lo kha mi bang lo pakhat maw? Ina pui le cemi he pakhatnak i um kha pakhatnak i lo i. Kin tum te na zan ngiat fellowship he Malaysia um kin tum te na he pakhatnak kin tum na Pathian thu i tu seh, rau hla thu i tu seh. He ram an kap aw kin za fang zan ngiat aw tam ze za pha um tu lo nak lam kin tum te na i tu seh. Josef ta um mun caan ah mi tampui hrang mi hmuifu dong tu, mi hrangah hmuifu maw? Hmuifu pe amah lek in. Potifar inn ah a sannak maw a niksaknak awngmi, cia awngmi manin thawnginn sung te kha Josef Bawipa in umpui thotho, kilkhawl thotho. Amah na sangnak manin, amah na rinsannak manin, company kan hawt tu ko seh, Bawipa ciami company, lo a dam cianak company pakhat a pe thil hi. Bawipa manin, Pathian tu sangnak manin, Pathian kizahnak manin, na na pe mun in na boss te na u, na boss te mun na na bar, na lu te man na cia te na dai lo kai tu ko seh. Bawipa cia na dai lo nak ma, a sunglawinak la roi thotho tu. Na perpha zekin na kin tluang zeiman Pathian sunglawinak lar a hang cuang lo. Joseph ka nunnak kin sing fangin Pathian ai, aw Pathian mi le fai te Pathian ṭihzahnak manin Potifar nupui thawn i thiam loin sangnak lamah Pathian thu lamah kho kho. Thawnginn sung kin hleng ko i, i na pui le thawnginn sungah Bawipa an umpui thotho le thawnginn sung ka Joseph midang hrangah nungbennak nun nei thotho. Ceman tu ca kin le kai, nang le kai kin nunnak kai Joseph. Zanniat mi te kin nunnak kha. Kin nun mun cang ah, he Zanniat pa kai ngai cia co ti tu men ma nak i lo in. Ala he tu Zanniat te kha maw he rori tia, cia nun dinhmun sawn ah ding tu khia Bawipa an kin daihsak. Tun ca caan tampi ah, kei ka Joseph mi te Zanniat lamah a ṭang lo i ruah de. Miphun ihnak a ṭang ve ko i. Zanniat zahpui ka tu mi tampi i vuah thei. I na pui le kai tun caan ah vanhmui fai Zanniat pa in au pui li na pui lo le. I hlei mun cang ah, ai nang Zanniat mi na si nan maw ti i ti ṭio pa. Keimah Zanniat mi ti au pui li hang lo. I hlei mun cang ah, i mi kom fangin, Pathian thu lam rel pui fang, nai ngai lam rel pui fangin, mi zawn zawn pong ben, mi zawn zawn rel ben, mi pong mang maw, mi pong mang zawn zawn te mang ben fangin. Ai, na va mak ve Zanniat mi na rak si nan ti ti. Rel hiam sawn hna tu. Zanniat mi ti a pai la au ko le, kia lam hiam dung la bok kia dau su ding um ta na ki tu ciang Zanniat mi ding a ti hang mai. Mi zei miphun ding ning zawn deuh miphun dang ning rel tu maw ni. Zanniat mi ti ṭang bawn ni Jesu, a su khama lam hiam i kia dau na zei thupui pa. Zanniat mual phau loi tuang sing. Kai tu nia cang Zanniat mi tin a ko na au li hang de lo. Kon na kha kut tung li hang de lo. I na pui le keimah mah in tu nia caan te na Zanniat miphun in Zanniat nu le pa u le nau mual pho awng lo in. Hming nei sawn cio. Keimah mah in rei ka te Zanniat mi, Zanniat miphun zei tu ti a ling tu rin um sawn. Cia dinhmun sawn na kin tum, kin na bar, kin kan sawn tu dah. Joseph in, cati a nunnak harsatnak te Pathian ṭihzahnak thawn kan suan vivo fangin, Bawipa ca hang, aw, nang tu, nangmah tihsalainak le nangmah hiamnak tahnak in keimah kia i upat sawn i si, keimah kia i uar sawn i si, i cu le i dan te kia lu nei sannak lamah rinsan tlak i si ti manin. Akhan bui 41nak siar an khawh. Siar vivo an. Faro in hi pa vek i Pathian Thlarau i a umpimi midang khui ah so kan hmuh ding, tiah a ti. Cule Faro in Joseph hnenah, Pathian in hi thil hmuahhmuah i a lo hmuh hrangah nangmah hnakin thil a ti thei sawn le a fim sawn zohman an um lo. A cik 40nak ah, curuangah nangmah hi ka ram zohtu ka lo tuah pei i ka minung pawl in na thu an lo ngai ding. I minung tein na thu ngai duh i Pathian a ta dingah, Pathian a mang pei na a vision pe na tun ca a khim thawk hang. Ka thu an lo ngai ding. Siangpahrang ka sinak lawng hi ka lo hleihnak a si ding. Siangpahrang timi pakhat fangfang khia na bum ah na lannak le hemi degree niu zongah na lannak pakhat lei tu i ti. Cun a unaute thawn a pa thawn tawkdunnak a pong. A unaute thawn a tawkdunnak a pongnak. Akhan bui 45:7nak ah. Nan tefa tiang an nun thei dingah nan hlanah Pathian in i thlenter a si. Mi tampi ka run theinak ding le nanmah tla nan nunnak dingah thlahmi ka si. Curuangah hi tawk ram i thlentertu ngaingai cu nanmah nan si lo, Pathian a si. Pathian in Faro hrangah a pa vekah i tuah i a ram sung hmuahhmuah hi ka ṭuanvo a si i Izipt ram hmuahhmuah uktu ka si. Faro hrangah a pa vek a si. Faro rori Izipt ram i lo. Kawlram le Malaysia ram ti men mai lo. Hi lai sanah Egypt Empire maw? Empire pakhat pui rori uktu ei pa dinhmun ah Bawipa in i dah i tiah a u le naute nih an tetti kha. Amen. Ciami ke Pathian a reng ruainak ke. Joseph nunnak a tumteinak, Pathian a tumteinak cu ciami level a ding tumnak ke Bawipa tumtei. I na pui le cia level a reng, ciami level reng tumnak ah Joseph nunah harsanak, beidong pa, khuaruahhar pa, mangbang ma tam ngai tuk. I na pui le Pathian thu a kal, Pathian ṭihzahnak thawn in leileng in kalsuan in na parman in Pathian a tumteinak bangin amah level dinhmun ah Faro ei pa dinhmun tiah Ding ben nak ya, Bawipa a vum ah, a ti cu caan ki bang ka timing maw, Pathian a tik le cu caan a khiahnak ki bang, Bawipa hleng suak roi dia, tun zing caan thazaang pei hiam. Nang le kei dah tun nia caan ah, Pathian in zei kin ruai ve ni? Kin zan nia mualpho ruai tu menma tu maw? Zan nia mi lungrual ruai lo menma tu maw? Miphun dang ah lai leng kai, hi ang zan nia te ngai kai, tia kin ti ruai tio tu menma tu maw? Tun nia caan ah Pathian in na ko. Pathian in na ko na zei tu pa? Zan nia dek lo, Laimi mualpho ruai menma tu le, a Kawlram ne Burma ho, Burma ho tia, mi a kin cang tu le, mi a kin riam tu na menma ah, cia dinhmun ah maw tun nia caan ah kin ding? Pathian ah kin dinhmun ling a si nge. Pathian in minung a bawn fangin, a bawn menma lo tum te na ngei bangin, tun nia caan ah lai ah na suak, he lai ah lai na lei te ka tu se, Pathian in tum te na ngei kho. Cia ni na tum te na ka, hleng tu na ka, kalsuan a si nge. Pathian ki za a si nge. Minung lam in tu fe men tu lo, minung lam in tu te ten cau, tum ten cau men na nga tu lo. Pathian thiangrau la le Pathian caknak tel lo in, ciami dinhmun leng ben tu lo i si. Kin na par hmun ah zeizei kin bawn hmun kai kai tu si. Amah Pathian kizahnak don kan suan vivo le si ko. Bawipa i kin tuah tum te na, Bawipa i level kin dah hiam na level kin, kin level dik tak le hmaan tak ah ni kan nia ko rinsan tak ngan Pathian kin kizahnak hmaan thawn in Bawipa kin leng ruai tu. Kin mai per hna mi lo. Joseph kum 17 pan sal ah zuar zo i. Bible tlawng, Bible tlawng ong khai lo. Dan lam ah ling ngai khai lo. Nai ngai i la thiam yo khai lo. A thiamnak sun pakhat ni zei tu thiam Pathian kizah thiam. Cia le Joseph thiamnak nei lo. Kin ma banga ni kum kal a khursen vei zei zei kai cio kai hang lo. A pan cu rel na niu pa i na chau nga kho. Pathian a bu a tum te na niu ling thiam kho. Cia ni niu kalsuan a, a nunnak ah Pathian kizahnak niu thawn kalsuan cia hang. Joseph a thiamnak pakhat tu cia. Cia lo bak thiam mi nei lo. In a pui kho, cia mi a thiamnak sun niu kha, Pathian kizahnak he, zeibang dinhmun le zeibang thi ni tan kai tu se, Joseph in lei thil lei ri le, cia mi sual fornak te hmuahhmuah vum ah, lei leng ben in Pathian kizah ma ni. Pharaoh Empire pui uktu Pharaoh ai, Egypt Empire pui uktu Pharaoh ai, pa dinhmun ah, Bawipa khaisang i ti kha, ling thil a si. Tun nia caan ah nang le kei dang. Pathian in mi famkim ko ong lo. Pathian in a ko na mi famkim i lo. Mi thiam mi ong ko lo Pathian in. I na pui a ko na te le, amah ril na te sawn kha, thiam ruai famkim ruai le sawn Pathian na bar dan tu. Famkim cia si lo le, a ko na te sawn cia famkim ruai. God never call qualified people, but he qualified the call. Amah ko na sawn cia qualify ruai. Vei ka pan qualify minung ril lo. Doctor thiamthiam a Bible thiamthiam ril lo. I na pui a ril na te sawn kha thiamnak a le famkimnak sawn a Bawipa kong hoi cio. Amah kizah tu te. Lai tu, lai um san ti luan bang maw ne, fin tlang ma lai ta ta ni ti men ma nga lo Pathian cu thawn nung tu a tu. Mi kha bawn bang ve ko e kin kha minung ve ang sing e ti men ma nga lo. Pathian tu thawn le Pathian kizahnak thawn kalsuan a, Pathian an na vum ah a tum te na bang a, cia mi dinhmun leng suak tu taktak na dai le kho. Mi bawn man bawn ma, mi fe man fe ma. Pathian kizahnak, na nunnak, na fe tu, na bawn tu fangin, he bawn tu na sei tu pa. Pathian tu thawn nan bawn ti pa, Pathian daihnak a yawm. A hlan dan ruat hlan ta tu. Cia mi ruat hlan ta tu. Caan tampi tu nia caan ah he dinhmun te leng bet nak hai. I Bible thiamnak ma ni lo. Pathian ai caan tampi ah minung i nak ah sual din a hiam ngai maw, a ling lo khai lo. A khansa thiam ve lo khai lo. Minung i nak tu ma fen tang ma kong dun lia a hiam ngai ling ve ve ne. A thiam ling lo tu tluk den na kin voi ve lo tu. Ling len ve. I na bu le he mi lai le le kho. I ba wa kon bang dinhmun te leng ti li ti. A cu a sen. A consequence ruat man sia, caan tampi ah felnak lam le diknak lam ah kin feh ti bawm hna tu. Caan tampi ah Kawlram um lai kai. A rualpi te thawn lo tia, party lam ah duhtawk feh hial le, minung i nak in cu cak ve ko e, thisen a nung ve mi tete. I na bu le cian um vivo fangin tu, Pathian ai i vum ah tum te na pai ruai tu ai, Pathian daih lo zong sun ah lam i muh kong i hoi tu tui ko ti man sia, caan tampi ah rual le pui kom hiam ngai cing ka rual le pui te phiatnak a tam ngai um e. Hlan lai kom awknak, phun kua phun ra lai kom awknak tu nia caan cia te kom nawn lo. Zeimah ni, caan tampi ah cia te tu nia dinhmun si fang cia te kom sal fang tu, hlan bo ah tho tho ai kong hoi tu. Cema tu nia caan ah, kin nunnak ah Pathian kizahnak nei a si ni, Pathian kizahnak nei a si ni. Tuni a caan ah aunak ngah lo i, aunak ngai si ngah lo i si ning ti hlah. I na pui le ning nunnak, kin nunnak Pathian kihzahnak um tu seh. Tunlai aunak ngah lo ti kai tu seh, a ti dun ngam lo maw? Hlanlai tu piangthar Khristian ngam tu ah, ai he, na khat a piangthar bang ti, hei, ka pong lima ciang mi ka kin sai ti maw? Tunlai tu lampui hiang ah, ya, bok pia lo, zu in sabai kai tu seh, ai, hi pa hi piangthar lo yang maw ti, kha, mi tu ai sui piangthar lo ti bok tu ngam maw seh ti suak maw? Cati din hmun ah, tunlai tu cema an tun ta, tun si kai tu seh. Aunak ngah i si ning ti hlah, ngah lo i si ning ti hlah. Cia tu kai ning buaipui bennak hai lo. Amah Pathian le nangmah na pehzom duhnak i tu seh. I na pui le tun si caan ah ta thazaang pei rel hiamnak tu. Pathian le na tumte, na hung ah tumte nak bangin na khim duhnak ah cia mi reng suak ben cil duhnak tu. Na nun ah Pathian kihzahnak um tu seh. Na na pernak ah Pathian kihzahnak um tu seh. Na cilbawnnak ah Pathian kihzahnak um tu seh. Tuni a caan ah, he tengah kin um tak he, Pathian kihzah zeimah tu maw singin, maw zeimah hlei sin. He ta hlei tu a kai tu seh, kin na per dan kon ti pa. Zeitu dinhmun in per pa si. Ruah dah si. Piangthar lo in ti lo in. Aunak ngah lo si lo. I na pui le aunak kin ngah tiah kin tinak ah, kin nunnak ah Pathian kihzah ngaingai nak tang ngai aw singin. Tun caan ah ramdang feh, kin kihzah ngai kin uar mai. I na pui le tun caan keimah rori Malaysia lengin UN lam ah kin na per dan te si fangin. Hiang te dang he Pathian man kin ti ngam taktak a si. Kin nung ah UN a ong lo tlung kin kawr ah tun hlan kum ni ah i rualpa. Ai UN na feh tlang, ramdang feh tlang ding vek ti vek ti. Ai thupan sim a fuh lo ve ti maw? Ruat cia co fawn aunak ngah lo si fawn ning ti hai. I na pui le kin nunnak ah Pathian kihzahnak um maw? He kin bawnnak he Pathian in kin pompui sa hi. Tun caan ah duhtawk a case i lo lo kai tu seh, saya saran ngan bia te UN lam ah lut i si. America leng tak ta si cian dang he Pathian man kin ti ngam a si. Kai masa dan i sual lo le ko. Kha he na ngannak hi a man taktak aw. Na biaknak na Pathian hming in kan kham ngam aw sim ti cang, ngam mi ti a feh ka tam ngai ti maw? Kai ka tu feh ko lo man. Ciman ciang kai unau, Pathian phatsan i lo aw singin. Pathian hmang i lo aw singin. America le ka Bawipa in kin cawm ben maw? Aussie lam le ka rengpang e ka Pathian phatnak rel cil maw? Kawlram um len tak Bawipa in kin cawm ben lo i aw. Ciatiang Pathian kihzah lo in, Pathian zei sial lo, Pathian phatsan dinhmun ah ding ta tu Kawlram ah harsa ding ta um sawn ta Bawipa in kin kilkhawl ben sawn lo i aw. Hiang te mi tampui in rel lo in kho. Unau Zaniat ding i te man in, Zaniat mi le fa ding i ding dai man in rel in. Aunak ngah lo i si ding ti hlah. I na pui le kin nun ah Pathian kihzahnak um aw. Tun caan ah Zaniat mi te na ta dingah UN zung ni office in ngai sin. Ang kul ngai Bawipa man ngah ti si ko. I le ko kin lai ngan na kin sa yo kin sa ran te muahmuah ah Pathian kihzahnak ngaingai dang he pa zei um pa. Bawipa man dang i ni maw? Ruat deuh si. Aunak thu i lo tu nia tu maw? Christian te diktak, Christian te pa bawltu diktak tu nia caan ning rel i. Zaniat mi te man ning rel, a ruh lang le ka ning ruh so a hlik ten, ruh hlik ten lang a ning rel i tu nia caan ah. Kin nun ah Pathian kihzahnak um aw. Pathian kihzahnak um taktak aw. Tun caan ah i maw kia, kin kawpa lian le ka tun caan ah khawm. Kin nung ah sung en te kai ruai te. America lam leng tu hnak in ti sawng in i ruai kin nung kum lam maw, face weapon le. Na case zei tu bawn ti. Ralkap te in kin tai sa si. Maw tun amah kho maw kha. Tet ti umi kho. I na pui le ciang te a kai tu kon ti sawng in tu. Maw kha lam a rel kho mi. UN lam a thudon rel pha tam pui ling tu se lo din kan sawng in tu maw. Maw zei tu sawng in tu hang kai tu. Ciman tun caan ah he mi, a ramdang lo le ram thumnak ti maw, America le Australia ke kin uarnak i ma se, kin focus nak le kin muisumnak ke cia mi ram le i ma se. Kawlram a khawm tu Bawipa na cawm ben thotho tu. Kawlram a kai tu se, nangmah nih na per tu Bawipa na cawm ben thotho tu. He le ka ramdang le ka Singapore le Malaysia le nainga cia, yan cia nainga, neni yan cia um fang le ka Bawipa pha i lo. Kawlram a ka Bawipa pha le. Kawlram a ka Bawipa cawm kin cawm ben le. Kin nun ah Pathian kihzahnak um tu seh. Pathian kihzahnak nei tu in. Pathian kihzah, Zaniat mi le fate Pathian kihzahnak nei le sing ko. Joseph nun bangin kinmah ciam ciamconak, ling ciamconak nei lo tan kai tu seh. Pathian amai level suai din kin iamnak level ah Bawipa kin hleng ruai tu thotho. Pathian kihzahnak na ko. Dan pe sana ka kui kulon riat a cik pathumnak kai tu seh. Pathian thu ngai le si ko tu khuate kai tu si, khuapui kai tu si, mi hmui fui tu si ti. America leng fang in mi hmui fui tu ti lo. Khuate na um tan kai tu si. ESV Bible rel ah khan in the field maw, lo lakah um tan kai tu si, Bawipa hmui fudong mi tu si tho tho. Kin um mun le kin mi an seng lo. Pathian ṭihzahnak thawn lai leng, lai leng lo a seng. Thupuan a khan bui 8 siang. Thupuan a khan bui 3 a cik 8 ah, na hnaṭuanmi ka thei, na thazaang a mal ti khal ka thei. Asinain ka thusiarmi na tlun ih ka hmaiah rinsan tlak in na um. Na hmaiah sangka ka ong ih zohman in an khar thei lo ding. Pathian ṭihzahnak thawn lei leng in na per le cu na hmaiah Bawipa dawngkhan na hon sai ko. A ih sung ka duh na kham sa ben duh lo. A ih sung bang tan na dawnkham tan ka duh na dawnkhamtu te na dawnkham ben duh lo. Zeihmanh ta dingah Bible siar sa ko. Na na pernak li ti maw? Na thazaang ka tlawm niu in, na thiamnak, na fimthiamnak zei khai lo ti kha na ling hlen ko in, na tha tlawm niu. I na pui le i thuzirnak te i luhna i hmaiah rinsan tlak ngai nu si. Cimanin na hmaiah dawngkham na hon sa, na hong sa i, a ih sung ka jami dawngkham ka i hong na tu, a ih sung ka kan kham sa thil tu lo i ti. Na si phuai a. Jen kin ni sira kin na per hnak ah, company ah maw, mi hnenah maw kin um hnak ah, Bawipan dawngkham kin hong sa le khu. Na boss te na hua se sian kai du se. Ai na per na phiu thil tu chuang lo. Rei ya so na du, a kon ti kon tai kai du se. Pathian tu ling ai, Pathian ai, na um na per na ling chiam a. Nangmah thazaang Bawipa man ti ling chiam a. A chu siarnak Pathian ṭihzahnak thawn um le ko. Na sipuai dawngkham ah, na sipuai lam ah Bawipa dawng na hon le ko. Ai sung ka na siat ben tu chuang lo. Ai sung ka na dawn kal ben tu lo. Din mi ta su ye ka du se. Nai ngai kin per na Bawipa dawngkham kin hong sa ko. Ai sung ka kin ma thil chuang lo. Tun kum ka ling si kin pu en ri van thiu mo. Halkha te ko. Laimi te le Christian te president dinhmun tuah Kawl ten kin tai lo. Me thawn ve tu se me tu lo. I na pui le Laimi te ra Christian te ra Pathian a dawngkham kin don sa le president dinhmun kin pe fang zei bang tu me la kin tau tan ve tu se. Pathian in tun kum ah president dinhmun ah Laimi te kin pe maw vice president dinhmun ah. Bawipa dawngkham hong sa tu maw? Minung a do thil lo. Israel te tipui tan tu fang kai tu se, Bawipa tipui khan sa ko, ai sun kham thil lo. A ram tiamnak chor, jami tipui san khat lam ral ah, Bawipa tiam kam hna ko leng to to, ai sun do thil lo, ai sun tawng thil lo. Kanaan ram leng tu si di, Kanaan ram leng thil tu lo na kan Israel te a lan ta kai tu se, Moses a hoi lai a, kum 40 sung, Nelrawn ram ah, a vak vai na ke, Pathian hat lo man lo, amah te thu ngai lo man. Ral tling thla tu maw, ral chul tu te hlan fangin, amah te in, aw, Pathian ai thil ti ben na so dai lo in, a ral te chang na, a ral te lam ai han na, a ral te lam ai thil ti ben na so rel uar man in, kei ka ram, Nelrawn ram ah kum 40 thong, kum 40 sung, maw, vak vai um ti kha ling si. Pathian cak lo ma i lo, Pathian a hat lo i lo, amah te in chu ngai lo ma. Nelrawn ram ah tam ngai si. Joshua thawn, Joshua le Kaleb ten kong awina thawn a ve pang tang he, Israel te zeitu thiam thiam co chu maw. Kum 40 sung zeitu tin dan pe dun thiam chuang, pe dun chuang lo na amah te ke niu pa pa, amah te Israel te chia tho pa pa na pui le, Joshua hoitu pa in, Pathian thu ngai, Pathian thu lun bang in tu, Kanaan ram dah amah te tawng rin kul lo na bai nu nei le. Na nunnak ah, na kum cawmtu nak ah, America le Australia ram lei ka lo i kho. Bawipa ton la kin cawm ben, cemi tu na Pathian rinsan tu. Ka lam ah nangmah zei na thiam lo nak le, kinmah lam ah kin ṭawnṭainak lam le si ma. Thil ti ben nak si tu. Cemi a faith ti nak taktak, sang nak na tu cemi taktak. Kinmah thil ti ben nak, nangmah na per ben nak, na ui ngui le, na tlung nai lo. Pathian ai thil ti ben nak buma, ring ngam tawk ce ah, sang nak in, sang nak taktak tu. Goliath a tawng tu fangin, Saul le a ralkap tein, Goliath ai mawinak, Goliath ai phanak, Goliath ai cakzia, Goliath ai ral tawng thiamzia le a sik man in, ai sun ka tawng ngam lo. David in tu, kei ral tawng thiam in, amah dinhmun lam sik lo. Cu Goliath dinhmun ka sik cuang lo. Pathian lam a sik man in, a hrangah Goliath tiang tu a vai zia tawng rin kul lo. Cema tu nia caan ah kin pum cawmtu hnak ah Pathian rinsan a simi, Kin kalsuannak ah Pathian rinsan a sing i, nisiar kin pum cawmtu hna kin pernak ah Pathian rinsan a sing i, kin pernak, kin bawhnak, kin sizanak ah Pathian ṭihzahnak um tu si. A umnak ngah menma khi a ben ni lo. Nisiar kin ah Christian life ah cia aung min tuah a tet cai kalsuan vivo tu khi Bawipa in kin daihsak i kho. Nangmah le keimah khi meivar dinhmun ah tleunak ah mi hrangah ci le tlang khuamual um ai san ah in te bangin a i sun ka tu si. Bar thil lo dinhmun ah ding ai um tu khi Bawipa in kin daihsak i kho. Joseph e Bible thiam kai lo i kho. Raltawng thiam kai lo. Nei ngai i thiam zema, nei ngai i sal thiam zema cia ram uktu dinhmun ngah ti kai lo. Pathian rinsan hna manin amah i ruah ban lo, amah lam a cang cil lo hna kai tu si. Pathian ai a tik le cu caan, Pathian a tik le cu a khiahnak khim fangin amah rin cai ni kul ha lo. Pathian in Pharaoh nih a mang pen in maw Joseph a thupui bantuk Pathian in Joseph khaisang i ri. Pharaoh mang hi a thupui ber i lo. Ciaram ah a rian tlung hi a thupui ber i lo. A thupui ber let lo tu zeiman ciaram ah rian te tlung ah Pharaoh mang te man ti fang tu Pathian in, "Aw, Joseph hrangah tu nih a tik caan remcang hiang, tun dinhmun hiang," tiah Pathian a tik caan khiahnak khim manin Pharaoh kha mang te pe, a ram ah phunphun leng roi. Joseph tiah Pharaoh ai pa dinhmun ah Bawipa in do te vi kho te tu zi caan ah a lei cin thazaang pe lo. Ciaman kin nun ah tlawng kai lo khai thei si, tlawng phun nei thiam co lo khai thei si. Cen sipuai ah mi bang a pong zungzo thiam lo. Maw mi bang a le zungzo ka na per thiam lo khai thei si. I na pui le na nun ah Pathian ṭihzahnak um le kho. Pathian na na pernak niu te le na bawhnak niu te ah na si na hmu ai kho. Amah cu bangin amah ṭihzahnak thawn kalsuan le si, na hmai dawngkham na hon sah tu i, ciami na honnak dawngkham a i su bang kai tu si na kham sah tu lo i, Pathian in na hong sah le kho, Satan kha na kham sah ben tu lo, Pathian in na hong sah le kho, na unau sung kha na phunpui na hnampui kha na kham sah ben tu lo, Pathian in na hong sah le kho, na hong sahnak ding bang cia dawngkham a lut vivo i, a hong min tawh tet ṭan in a ni siar kin hnuah co vivo tu si he, tu si ca thazaang bia, Bible siar a ka khum ang, mi tuai siar tho tho ang. Thazaang ram ta sing, thungai thang in ngai a sing ko. Thupuan a khanpui 3, a zik 8 ah, na na ṭuanmi ka thei, na na pernak li, na thazaang a mal ti khal ka thei. Na zei ding lo le, na fim lo, na thiam lo, na thazaang tlawm lio ka li. Asinain i na pui le, ka thusirmi na thlun i ka hmaiah rinsan tlak in na um. I hmaiah rinsan kul ngai in, rinsan tlak ngai lo manin, na hmaiah sangka ka um i, zohman in an khar thei lo ding. Na hmai i, na hrangah, na sipuai ah, na pumcawmtu na lamah, na te le fa pingyai lamah, dawngkham i omnak tu, ai suang tan kai tu se, na kham sah ben tu lo i. Bible Pathian cu, cian tu nia caan ah, ning ca i, tu lau Pathian rem ti le ko, tawk tu le tu, tun kum sawng tu i hnu kum bar khai thei. Cemi ah, ta nia thazaang pe hiamnak ber tu, Pathian ṭihzahnak nei a sing i, lei tisa, san san khat niu nei, nun nun khat niu le, san zeipui kha nei lo, nun zeipui kha nei lo. San san khat niu le kin neinak, nun nun khat niu kin neinak ah, zeikum tak i tun bang lei lei bel a sing. Hmai zarh ah ti bang khawm ben sal a sing ti tak rel ngam a sing. Rel ngam ci lo i. Cema san san khat, nun nun khat kin neinak niu sungah, Pathian hrangah nung a sing i, Pathian hrangah pumpe a sing i, Pathian hrangah siangngan hmang a sing i, te tun si caan ei, amah cu nung thawn ei, kin pawl ko mai thazaang kin pe ben dun, dun ben sun i tu se ei. Minung lamah daihsaknak thawn kin rel dun kin i bang pa in, relsualnak le Pathian a daih lo zongin a hlaifun rel ngah pang leng kho, Bawipa nih ngaithiam tu seh lai. Amah daih bang kin rel ngahnak te tu Pathian in ram phai tawknak mi thi mu bangin a letza hna tam sawn in, kin nunnak lei kin nun ram ṭhen ah Bawipa re theisuak duhnak ah Pathian in a thar mui fun in pe tu seh. Amen.